Леонид дьиҥинэ бу бэйэтин спортивнай карьератыгар олох кыайыыта-хотуута элбэх дии. Мэдээллэрин ахтан санаан аастахха, үрүҥ көмүстэрэ, кыл көмүстэрэ төһө элбэх этэй? Леня бу бэйэтин кэмигэр, диэххэ да уже спортивнай карьератыгар первенство России среди юниоров диэҥҥэ 13-тэ кыайбыта. Чемпионат России кини иккис, үһүс буола сылдьыбыта. Уонна Кубок России аҕыста кыайбыта. Уонна хаамай үрдүк ситиһиитэ первенство мира Прагаҕа буолбута. 2016 сылга. Онно мин эмиэ бастакы международный выездым буолбута. Онно баран үһүс буолбута. Ол иһин кини тун хим биир Чахчы оҕо хараҕыгар үтүө холобур дии, үчүгэй холобур буоллаҕа дии. Бу Кини Саха сириттэн. Спордунан дьарыктамматах эбитэ буоллар, холобура сири дойдуну да көрүө суох этэ. Баҕар үөрэххэ да киириэ суох этэ. Тугу гына сылдьар эбитэ буоллар, билин биллиэ да суох этэ баҕар. Онтон билигин уже киһибит общество крепкай, кытаанах ячейката диэххэ сөп. Холобура, бу олох спортсмен курдук кытаанах дьарыгы бара сылдьар киһи сылга холура календарнай даҕаны сылгытынан элбэх күрэхтэһии баар буоллаҕа дии. Ол кэнниттэн туох чөлүгэр түһэрии ааһалларый? Ол туһунан толкуйдуугут дуу? Аха. Иннеттон биһи в общем икки сезоннаахпыт һэр. Зимний сезон уонна летний сезон диэн. Кыһын буоллаҕына бу февральга уже бастакы күрэхтэһии Кубок Зимний Кубок России. Ол аны февральга бэлэм буоларгар уже күһүҥҥэттэн уже хаҕалаан дьарыктанып буолуохтааххын. Уонна летний сезон февральга биһи хаптыбыт, аҕалаан маһарааза хаптыбыт, холобура. Уонна хайын чемпионат России хамай улахан. Ол аны февральга зимнигин хабан бараҥҥын раза летнигэр дьарыктан киирэн бараҕын. Уонна летний стартпытын биир сылга главный старт бэйэбит намешайдыбыт сылтан календарный план хайдах буолартан холобура аан дойду да чемпионата билигин уже ноябка турар туран онно кэлэр ноябка дылы эмиэ дьарыктыахха наада буолаалар онно кыттыахпытын баҕарар буоллахха онтон ол чемпионакка отборданыхха наада өссө Ол иһин пока главный старт чемпионат России турар. Отбордаммыт дьоннор дальше дьарыктаналлар. Онтон чемпионат России бу холобура иккис буолан сборныйга киирбэтэ. Ол киһи чэ ый курдук чэ ынньанар. Оннотун реабилитационный мероприятиялартан круглый год биэхэ Триумфка Центр спортивной медицины диэн эмиэ баар медблок. Онно бэйэбит быраастардаахпыт реабилитация хосторо иһин барыта били медицинанан эмтэнэллэр. Барыта хааччыллыылаах, барыта үчүгэй. Олох ыгым программалаахтар сылы төгүрүччү тохтоло суох. Билигин бу эһи хайысхаҕытыгар бу Саха сирин кытта маннык атах баттаһан иһэр эбэтэр эһиги ситиэххитин баҕарар олох ханнык бастыҥ регион баарый бу адаптивнай көрүҥҥэ, сүүрүүгэ? Биһиэттэн бу чэпчэки атлетиканы эттэххэ, Дальний Востокка биһи бастакы нүөмэрбит. Онтон Россия үрдүгэр биһи былырыын летние игры паралимпийцев диэн буолбута команднай. Онно биһиги үһүс миэстэ буолбут общекоманднайга чэпчэки атлетикаҕа. Иннибитигэр Северная Осетия, Москва, онно биһи. Биһи кэннибититтэн онно по количеству диэххэ били кыттааччылара элбэх баай киһини илдьэ кэлэллэр наар Ханты-Мансийский автономный округ диэн бар. Онно хаамай күүстээх отто адаптивный центр баар дии саныыбын. Били туспа адаптивный центр спортивной подготовки. Биһи Триумфка холобура доруобайдары кытта бииргэ сылдьабыт. Онтон онно туспа бу доруобуйтан хааччахтаах дьоҥҥо спортсмен ставката холобура туспа барыта ник ынырык элбэхтэр. Ол иһин ынырык элбэх киһини илдьэ кэлэллэр. Но былырыын биһи кинилэри кыайбыппыт диэххэ. Эпчэ онно Северная Осетия уруккаттан күүстээх, онно почти адаптивный спорт хаҕаламмыт диэххэ дөһө Россия. Региона буоллаҕа дии. Онно Москва. Василий оттон бу уонтан тахха сыл үлэлээтэҕин дии тренеринэн онно ситиһии бөҕөтө, опыт бөҕөтө, оннотон бу саха сиригэр адаптивнай хайысхаҕа, чэпчэки атлетикаҕа ситиһии баар эбит диэн бэлиэтии көрдөхтөрө дии. Ханна даҕаны атын сиргэйин кэлэн үлэлээ, карьернай тон өттүгэр эмиэ туох диэххэ сөбүй тон үрдүккэ тахсааһын диэн буолар буоллаҕа дии. Оннук этиилэр киирбиттэрэ ол араската. Оннук этиилэр киирэ сылдьыбыттара. Холобура, ол уже Ханты-Мансийскай автономный округка эмиэ старший тренеринэн кэл диэн ыҥыра сылдьыбыттара. Тото биһи хахалар буоларбыт быһыытынан иһин биир дойдубутуттан барбаппыт, дойдубутугар эрэллээхпит диэн диэн да туох диэн буолар бэриниилээхпит. Ол иһин тумин ханна да барар былааным суох. Онтон бу бэйэн хайысхаҕар туох эмит билигин аһаҕас турар боппуруос баар дии саныыгын да, өссө туох эрэ ситэ илик, тугу эрэ эбии кыһаллан оҥоруохха наада, сайдыахха наада, дьулуһуохха наада диир хайысхалааххын да? Бу биир республикабытыгар холобура улуустарга бу адаптивнай спордун адаптивнай спорт киинин маннык филиаллара наадалар дии саныыбын улуустарга, бөһүөлэктэргэ тоҕо бу тыаҕа доруобуйатынан хааччахтаах дьон өссө элбэх. Онно буоллаҕына кинилэр дьиэлэриттэн таххыбакка сыталлар. Ынырык элбэх киһи. Онно күрэхтэһиигэ эрэ холобура чэ улахан күрэхтэһии буоллаҕына били улуус дьаһалтата көдьөөн дьиэлэриттэн таһааран илдьэ кэлэр. Онно көстөр. Представитель курдук хостоон аҕалар буллаҕа дии. Туох да дьарыга Дьарыга суох киһини. Да. Онно көстөр били дьарыктан дьарыга суох киһи кэлбитэ. Но били эдэр, үчүгэй көрүҥнээх, дьоҕурдаах оннук дьоннор холобура бэйэлэрин бөһүөлэктэригэр сытан, онно же тренерданан, холобура биһиэхэ улуустарга тренердарбыт суохтар. Барыта били на общественных началах. Онно бэйэтэ били адаптивный спорду поддержкалыыр улуустар адаптивный спортка анаабыт буоллахтарына, ол бу тарбах иһинэн ааҕыллар улуустар бааллар. Ол онно эрэ холобура дьоннор бу дуротунан хаачыстаах киһи дьарыктаныан сөп. Условиялаах атын улуустарга то биһи билэрбит курдук республикабытынарга улахан. Ол онно өссө дьон бу дьарыктаммакка сылдьар куоракка эрэ кэлэн билэллэр, маннык спорт баарын, дьарыктаныахха сөбүн, тугу эрэ ситиһиэххэ сөбүн. Ол аата билигин оттон кадрдарынан хааччыллыы боппуруоһа эмиэ аҕыйах буолар. Ол вопрос аҕас. Ол холобура улуус аайы биһи центрбыт филиала баар эбитэ буоллар да, холобура хас биирдии спорт көрүҥэр тренер баар эбитэ буоллар туспа, именно адаптивный спортка. Бу билигин в целом адаптивный спорт диэн баран биир тренер аныыллар улуустарга. Дьэ ол да үчүгэй билигин бириэмэҕэ хайдан иһэбит дии саныыбын. Урут онтукабыт туһуга этэ. Ону билигин уже сотору кэмэ кэлэрэ буолуо бу көрүҥ спорт көрүҥнэринэн тренердэр баар буолаллара баар буолуохтарын мин баҕа санаабын этэбин бэйэм. Онтон бу спорт министерствотын өттүттэн игин өйөбүл хайдаҕый? Оттон спорт министерствотын өттүттэн өйөбүл үчүгэй. Холобура, бу республиканскай адаптивный спортпут киинэ биһи Саха сирин сборнайын күрэхтэһиилэргэ ыытар бу профессиональный спорт өттүнэн кэпсээтэххэ, ол үрдүнэн бу республикатааҕы таһымнаах чемпионаттары, республиканскай күрэхтэһиилэри эмиэ барыта бу биһи кииммит тэрийэн ыытар. Хас биирдии араас көрүҥҥэ барытыгар ол чэпчэки атлетика буотах, волейбол да буоллун, футбол да буоллун, настольный теннис да буоллун, пауэрлифтинг, көҥүл тустуу, остуол оонньуута ынырык элбэх көрүҥ бу биһи кииммит сайыннарар. Онно биһи туох диэн буоларый нужда диэн нууччалыыта, хахалыыта. Ирдэбил диэн. Ох, били кыһалҕа. Кыһалҕа. Онно улахан били холобура хааччах Оһуох. Онтон бу профессиональнай спорт туһунан кэпсээтэххэ, бу Триумф дьаһалтата адаптивнай спорду эмиэ поддержкалаан холобура бу профессиональнай спортсмеҥҥа адаптивнай спортсменнар эмиэ билигин ылаллар. Бу үрдүк көрдөрүүлээх буоллаххына, бу адаптивнай спордунан дьарыктанар буол чэпчэки атлетика буоллун, пауэрлифтинг буоллун, бу көҥүл тустуу буоллун, бэйэлэрэ били үрдүк результаттаах киһини хамнаска туруоран бу оннук содержанияҕа ылыахтарын эмиэ сөп. Сөп. Василий Булана, эн бэйэн үлэҕэр бу оҕолорун таһымын көрө сылдьаҥҥын дьарыктанар көрүҥнэрин уларытыаххын сөп эбит дии. Оннук холобурдар бааллар этэ дуу? Оннук холобурдар бааллар. Холобура хайдах? Сүүрүүттэн ханна көһөн биэрэллэрий? Сүүрүүттэн холобура биһи пауэрлифтиҥҥа биһи маннык алтыһар спорт диэби курдук буолла дии. Пауэрлифтинг эмиэ силовой көрүҥ. Бу сүүрүү диэн буолбакка чэпчэки атлетика биһи ядронньабыт, диска быраҕабыт, копье быраҕабыт, ол эмиэ күстээх силовой көрүҥнэр. Онно биһи мин спортсменнарым холобура бу легкая атлетикалыы да сылдьаннар тиийэн пауэрлифтиҥҥэ күрэхтэһиэхтэрин сөп. Волейбол сидя эмиэ холобура Львов Эрсан диэн уол баар холобура Кини волейбол сидя Россия сборнайыгар эмиэ баар. Ахайрин сборнайыгар эмиэ баар. Уонна чэпчэки атлетикаҕа ядронньытыгар Россия сборнайыгар эмиэ баар. Олор оннук эмиэ туохтар түгэннэр бааллар. Ол аата кини хас да көрүҥүнэн профессионально дьарыктанар буоллаҕына, туох дэнэрий? Холобура, хас да көрүҥүнэн дьарыктанар буоллаҕына. Биһи эр сааны универсальный солдат диэн ааттыыбыт. Универсальный солдат диэн ааттаналлар. Өссө ханна эрэ бу бочча диэн көрүҥүнэн дьарыктыыбыт диэн эмиэ этэн турардааххын, ол туһунан сырдат эрэ баһаалыста. Бочча диэн көрүҥүнэн мин 2000 ити 16-18 сылларга дьарыктан турардаахпын. Бочча диэн көрүҥ ити туохха мээчиги быраҕаллар. Керлинг били принцибынан. Биир ортотугар маҕан мээчиги быраҕаллар, онно биир киһитэ күөх мээчиктэрдээх, биир киһитэ кыһыл мээчиктэрдээх. Ол ону быраҕаттааннар, холобура ким мээчигэ ол маҕаҥҥа чугас ол кыайар. Ол боччаҕа быллаана ыарахан ДЦП ыарахан көрүҥнэрэ ыарыылаах киириэхтэрин сөп. Чэпчэки оҕус ДЦПлаах дьоннор киирбэттэр. Уонна шейный отдел позвоночника үөһэ бу моонньутугар травмалаах дьоннор киирэллэр. Онон биһи дьарыкнай дьылппыт Онтон бу легкая атлетикам холобура арый бу профессиональный уровеҥҥа таххыбытыгар мин бу таларга тиийэ албытым холобура. Ол иһин чэпчэки атлетикабын талан бочча пока тохтообута. Но боччаҕа даҕаны биһи ситиһиибит эмиэ баар диэххэ сөп. Борисов Вася диэн уол баран Первенство Дальнего Востока кыайбыта. Эмиэ еще интэриэһинэй баай көрүҥ, эмиэ хайыннарыахха наада дии саныыбын. Оннуттан көҕүлүөххэ наада буоллаҕа дии. Дьону араас көрүҥнэринэн дьарыктанарга. Оннук. Ити ровно бу травма туһунан оһол быһылаан туһунан иҥчэ этэн аһардыҥ. Холура бу эһи споркутугар ким кэлэн хөп хөбүй бу оһолго түбэспит киһи дуу эбитэр төрүөҕүттэн итэҕэстээх киһи дуу туох эрэ маннык туохтаахтар да уратылаахтар дуу Ол иккиэн киириэхтэрин холобура. Төрүөҕүттэн холобура хаачыстаах ыарыылартан бу ДЦП-ны ылыахха сөп да били туохтара илиилэрэ-атахтара били төрүөҕүттэн атыннык улааппыт дьоннор эмиэ киирэллэр. Онтон бу эчэйии ылан адаптивнай спортка кэлбит дьоннор эмиэ бааллар элбэхтэр. Бу холобур Семенов Саргылаан диэн уол баар. Уус Алдан сылдьар. Илиитин үлүтэн ампутациялаабыттар. Онно кини историятын кэпсиэхпин сөп да? Кэпсиэххин сөп буолуо Влади. Онно Кимиэхэ эрэ холобур буолуо дии баҕар. Кини 16 сааһыгар ампутацияламмыт сөп. Уонна 17-тигэр миэхэ кэлэр. Хантан билэн кэлэр Уус Алдантан? Уус Алдаҥҥа инбэлиттэр обществоларын председателэ эппит кинилэргэ, экиниэхэ. Василийка бар диэбит. Бу тренеры бул, уонна бараҥҥын дьарыктаныахпын баҕарабын диэ диэбит. Бу чэпчэки атлетика диэн баар, онно баран дьарыктан диэбит. Онно кэллэ, миэхэ тренажерный залга. Онно илиитин маннык гынан турар. Маннык гынан турар уонна «Здравствуйте, Василий Андреевич Оленов бар да» диэтэ. Мин диэтим. А, мин эһиэхэ дьарыктаныахпын баарабын диир. Өссө да маннык гынан турар илиитин. Мин көрдөхпө дровой уол турар. Барытын сразу сканирдаан көрдүм. Оннук ээ. Уонна мин дурутна хаччатаах дьон эрэ диибин. Илиитин таһар маннык гынна. Аха, сөп диэтим. Сааһын хаһый? Бачча-бачча аатын ким диэни хорошо киир дьарыктан диэн буолла. Оннук билсэн дьарыктан хаалаабыппыт. Ол ол эмиэ историята били киһини көҕүлүүр история диэххэ сөп. Кини эмиэ били дэриэбинэ улааппыт оҕо. Куоракка биирдэ эмитэ кэлэ сылдьыбыт иһин диэбит курдук. Самолетунан хаһан да көппөтөх. Онно ол ол кини били системабынан эмиэ сразу барбытым. Техникум-интернат, УОР, били онно СФУ билин үөрэнэ сылдьар холобура билин бүгүҥҥү күннээххэ кини Россия үс төгүллээх чемпиона буолбута. Ханнык көрүҥҥэ? 400 метр сүүрүүгэ. 400 уонна 200 метр сүүрүүгэ. Холобура, аха, кини бу дьарыктарын тухары били ханна да сылдьыбатах была. Самолетунан көппөтөх уонна бастакыбытын Смоленскай куоракка барыппыт. Бастакытын поеһынан иин айаннаан үөрүү-көтүү онно тиэн эмиэ араас бастаабыта оҕолорго. Оннук дьарыгынан хаалаан, холобура, профессиональнай спортка кэлэригэр, профессиональнай спорт диэн тугуй профессионал били спордунан дьарыктанарын иһин хамнас ылар киһи. Оннук. Оннук кини былырыын хаҥа буолбута. Ол аата холобура кини 4 сыл бу мэнээх дьарыктанна дии. На общественных началах диэби курдук за честь и славу. Оннук дьарыктанан дьарыктанан билигин уже эмиэ триумфка хамнаска турар холобура спортсмен быһыытынан. Оннукка ити бу сорох спортсменнар туохтара диэн ыллар. Бу кэллим даҕаны сразу хамнаска туруохтаахпын диэн ыллар. Онно били ону өйдөтөр эмиэ үлэ барыан наада. Били ити Аргылааны же кытта били встречалар хайдах кини манныкка кэлбитин иһин кэпсиир гына бу таах кэллиҥ даҕаны сразу хачылан барбаккын туох Туох эрэ суолу ааһыахтаах буоллаҕын дии. Кини бу таһымы тахсыахтааххын. Студенныы сылдьан дьарыктанан дисциплина биир да дьарыгы көтүппэккэ, түүн күлэйдээбэккэ, хайаабакка эдэр оҕолор буолла иһин биир онно-манна сылдьаллар, ону иһин биир барытын тутуһуохтааххын оччо биирдэ улахан ситиһии кэлэр. Василий Антонович Саргылаан курдук арай эмиэ туох эрэ бу талааннаах, дьоҕурдаах оҕону бэлиэтии көрдүн, уһук хоту сиртэн дуу, ыраах улуустан дуу оҕо саастаах буоллаҕына кини манна Дьокуускайга дьарыктана кэлиэн баҕарар буоллаххына, бу оҕо ханна олороруй, условиета хайдаҕый, холобура хайдах кэлэллэрий ол Саргылаан аймахтарыгар кэлбитэ ол арааската да оннук буолуо Бастакы бириэмэ иһин биир аймахтар көмөлөрө наада. Онно кини ол кэлэн били үөрэх дьыла сентябрьтан биирдэ хаалына была. Онно кэлэн ол хотя бы да сентябрька дылы олорор иһир булуон наада холобура кэлэн бэйэтин көрдөрөн оннуттан ол били үөрэххэ киирэн манна куоракка хаалаһатын наада буолар. Онно биһи бу тренердэр барытыгар иһин биир көмөлөһөбүт, туох баар кыахпытынан. Ону хааллардахпытына дальше маннык результат көрдөрдөөнө хаалан иһиэн сөп. Спортка то кыайыы чыпчаала онно хотторуу абата диэн бар дии. Ону уйулҕа өттүнэн холура хайдах уйалларый? Холобура өскөтүн бу дьарыктанан-дьарыктанан баран туох эрэ алҕастан дуу, туох эрэ ситэ тиийбэккэ хотторон хааллаҕына. Оттон ну кэпсэтии барар. Обычно ничего. Маннык буолар, спорт диэн маннык. Билинаар кыайыы иһин биир буолбат, биирдэмит иһин биир хоттороҕун. Онуттан ааһыахха наада, тулуйуохха наада. Барытын ылынан бу холобура буолбут старт уже кэннигэр хаалар диэн өйдөбүл киириэхтээх. Уже иннигэр атын буолаары турар күрэхтэһиигин уже ханаан бараҕын диэн мин үөрэтэбин. Бу пьедесталтан түстүҥ или бу күрэхтэһииттэн күрэхтэһэн бүттүҥ, холобура миэстэлэспэтиҥ, бүттэ бу күрэхтэһии уже хаалла. Холобура пьедесталтан түһэн бараҥҥын мин баны кыайбытым дии киэҥ тутта сылдьар оннук табыллыбат диэн мин өйдөбүлү киллэрэ сатыыбын. Куруутун илдьэ Онтон элбэх улахан түһүлгэҕэ дии тахсаргытыгар бу биһиги тон тыйыс усулуобуйалаах сиртэн сылдьарбыт хайдара көмөлөһөр да холобура хотугулуу кытаанах баҕар туохтаахтара буолуо туруктаахтара буолуо. Ол эмиэ баар. Холобура биһи дьоммут мээнэҕэ бэринэн биспэттэр. Саха ньоҕой диэн баар. Саха ньоҕой диэн баар. Ол онтукабыт же барыта бу холобура кыһыммытыттан же таххарда бу биһи 60 градуска биһи оскуолаҕа үөрэнэ барыахпытын наада дии. Онно бу бүгүн тымныы диэн баран дьиэбитигэр хаппаттар оҕолор иһин биир тиийэллэр. Тиийбэтэххинэ то тоҥоҕун бу. Тоҥон онно хаалаһан дуо хайыгын ол иһин любой ценой тиийиэхтээхтэр. Ол иһин күрэхтэһиигэ тиийэн баран эмиэ били атын регион кыттааччылара били маннык боростуой диэтэххэ тостаалаллар инитэһэр. Били кыратык хотторон бардылар дааны ыһыктына эһэллэр. Биһи дьоммут оннукка иһин маннык иммунитеттаахтар. Кытаанах хоҕус буолаллар. Василий олох уопуккуттан интэриэһинэйи элбэҕи биһиэхэ сырдаттын. Бу үлэн дьигинэ ис-иһигэр киирдэххинэ эмиэ уустук буоллаҕа дии. Эн араас туруктаах, доруобуйата араас таһымнаах киһини кытта кэпсэтэҕин. Бэйэн туруккун кытта эмиэ хайдах үлэлиигиний? Эйиэхэ бу ким көмөлөһөрүй дьиэ кэргэҥҥиттэн, ийэн, аҕан буолуон сөп, кэргэнин, оҕолорун буолуохтарын сөп. Бэйэм турукпуттан кэпсээтэххэ, мин кэргэним Лена Аленова Олоҥхо театрын актрисата. Кини миигин ынырык күүскэ өйүүр. Бу тренер буоларга, холобура тренер кэргэнэ буоларга, эн бу дьиэҕэ соҕотох хааларга бэлэм буолуохтааххын. Барытын дьиэни барытын бэйэҥ көрөн, биһи сборга бараалабыт 20 күҥҥэ. Оннук. Онтон кэлэн баран сотору буоламмаан икки неделя күрэхтэһэ бараалабыт. Ону курдук чэ бу эппитим дии сезон летний, зимний. Оннук же ол сезоннары быһа оннук кэлэ бара сылдьабын мин холобура. Онно бу кэргэним дьиэтин барытын бэйэтэ көрөн, холобура оҕолорун оскуолаҕа илдьэн аҕалаан барыта кини санныгар буолар, онно мин эмиэ махталым муҥура суох. Наһаа маладьыас кэргэннээхпин дии саныыбын. Ол иһин дьиэ кэргэн өйөбүлэ тренер бу хаҥа үллээн эрэр тренердарга уже били улахан чыпчаалга тиийбит да тренердарга иһин биир наада. Онто тоһуох холобура табыллым эмиэ сөп. Онтон билигин олох кылгастык оҕо сааскар төннөн ааһыахха бу хайысханы эн таллын спорт эйгэтин уонна бүгүҥҥүгүн бу толкуйдаатын тугу эмит уларытыан этэ да? Ох, тугу да уларытыам уһат. Туох баҕа санааҕын этиэн этэй бэйэн итиллээччилэргэр, спортсменнаргар, биир идэлээхтэргэр? Бу спордунан дьарыктаныҥ диэххэ диэхпин баарыам этэ бастатан туран уонна оттон бэйэҕит баҕа санааҕытын толорорго ситиһиҥ. Тоҕо диэтэххэ, хаһан даҕаны бу холобура нууччалыыта оправдание диэн буолар дии. Оправдание көрдьөөбөккө возможность көрдьөөн иһиэххэ наада. Бу уопсайынан олоххо барытыгар спортка да буоллун, любой бизнеска да буоллун, үлэҕэ да буоллун туора табыллыбатаҕына табыллыбата диэн баран олорбокко ол вопроһу, ол проблеманы быһаарар ньыманы булуохха наада наар. Василий, оттон бу биһиги республикабытыгар ааттаах-суоллаах тренердэр элбэхтэр буллаҕа дии Дмитрий Петрович Коркины да ылан көрүөххэ. Онон бу эн үлэн-хамнаһын суолун итинник арыллан истин куруутун үчүгэй оҕолору, талааннаах ыччаты таба көрөн, дьарыктаан улахан спортка киллэрэргэр баҕа санаабын тириэрдэбин, үлэҕэр ситиһиилэри. Махтал. Василий Аленов курдук маннык үлэтигэр бэриниилээх дьон баар буолан, үтүө түмүктэр кэлэ тураллар, саҥа ааттар ааттана тураллар. Этэҥҥэ буолуҥ, көрсүөххэ диэри.